Beggín ekkána gorí dua goró, fañs woktiya nomásot. Dua bicí boro, dua Allah kobul ó, dua Allattú aiccé dé tolla. Bát dua hái hamot giyé bóli hoi, Ruáingga beggín dukkót bóli hoi, sára bosóttiya decót bidecót mazé za ocánti bóli hoi, kissúye UN or kaát tuar bóli hoi, ar kissúye UN e zasé añáráre uddár nogorér bóli hoi, Malaysiar mazé beca beci guzara gorédde asé. Híyan ottinare Ruáinggar nosól to tora bótora asé, kintu maincóre hoi farir né? Añára no hoi farir dé. Ruáinggar nosól hondilla asé dé yían, hoto dilla asé dé yían. Tóile edún duk fano foittó. Honó dilla zati boni tái fariban, koum boni tái fariban. Azizi kurutti ze ekkán zulum goijjé añáráre, zulum bicar ekkán faifan, kutta banai farifan, duniyar samne zolil gorí farifan. Hontiya hom. Azizi kurutti faiwarangan thok gore fan. Itara kafer ókkole bidiyo tuli don diya, kafer ókkole beggíne híyan kucit gorór dua. Tuáñra tinare kucit gorór kafer ókkole, tara zatiye taralla. Tará musolman Islam ói, moddima goijjé dé añára, moddima tuillé dé añára, tará añáráre sapot gorór nogorór honó osubida nái. Kintu kafer, ze kafere añáráre maijjé, hé kafere hé kaferore maijjé. Tóile hé kafere hé kaferolla ducmoni gorér. Tui maiya Allah gorí fare dua. Buijjó né? Te añárattú kussá kussá boda ala doóñr doóñr manúic ókkol asé uá. Duniyat tinare boda doóñr, gal doóñr, suk doóñr, demak doóñr. Lekin hamor mazé honó hazor no gole dé tolla. Honti hom Azizi kurot Allah subhanahu wa taala uggwá Ruáingga zatire maijjé dé, dóijje dé, elóm dan no accíl dé. Híndilla uggwá koumolla kissú musolman dece mili, duniyai mili ekkán zinis añáráre diyé. Yián añára háiyo no zani, loiyo no zani. Here ki goijjí? Tora bótora fati ókkol, mora ókkol, elómdar bóli hoi boni, koumore maijjí, dóijji, moule milli, utalle milli, italle milli. Ín añárattú kitabottú zodi hotá niyalai hoó foredde óile, ocá duniya ói zaibói goi, ságor boni zaibói goi, ín no hoi dua. Buijjó né? Añára nizam mari sai accílam, tuáñrare lagai di. Añára tuáñrare lagai di, nizam mari sai accílam. Lumiyazu bicí tuáñra. Kiyama 70%, 80% tuáñra asó dé hér bútore. Honó kessú gorí aibá bóli hoi. Zedún feretta ham, zedún ottisar ham, zedún zulumor ham, zedún naforot ham, zedún Allah Rosule fosón no goré dé ham, beggín tuáñrar bútore nilli. Buijjó né? Beggín tuáñrar bútore nilli. Ín beggín duniyate buzá giyé, ehóno buzá giyé, ar kura koumottú zana giyé, ar tuáñra hoddúror mazé sóic loi tái faribá dé zobinor bútore, zobinor merir hefazot hoddúr goríba dé, hoddúr gorí faribá dé, híine buzá giyé. Tui hoite mone no óibo, hétolla honti hom. Zati boni tái faribán, honó dilla bát dua hái faribán. Nizor zobin, nizor medigan nize faifán. Buijjó né? Honó dilla Allar dua bicí boro, dua Allattú aiccé dé, dua Allaye goitté hoiyé dé, dua Kuranor ayator mazé leikké dé. Azizi kurutti faiwarangan thok gore fán, honó dilla híyanolla fañs woktiya nomás hañdi hañdi dua goró, Allah kobul gore fán. Buijjó né? Sit ekkán be asé. Sit híyan be asé dua. Buijjó né? Honó dilla. Híyan ekkán ettór átiyar no, kura 57 decór átiyar, kél goijjó. Honíke tuáñrare mari dóri larái gorí dec loi no dibó dé hétolla, zinis híyan banai diyé dé. Zettó miliyan miliyan ukil ókkolore tiañ der, hítara dedde. Ruáingga ókkole dedde no, gal maredde híine dedde no, elómdar boinna de híine dedde no. Híine tuáñrar gusudda hótom goijjé. Zin elómdar bulor híine. Honekkán komolla, hone kessú no goré, sóna asé, sukut aiccé mottor, tará social mediar modde fotfarar. Tarfore no hoidde ki tarare añára kosuri no dir. Kessú en thaimot uddá tarár asé media ókkolor mazé hotá bottára ókkol interview dedde, fúni ruwa. Hé uddá gom lager, kalla zati de hétolla. Ar tuáñra honó dilla dua goró. Nomás no foille dua hondilla goríba? Allah kobul óibo né? Nomás to fora foribo hámaká. Nomás fori dua goró. Nomás no fori dua goille, hín zasé, Feruanor buniyator alamot óibo. Buijjó né? Feruanor buniyator alamot óibo. Nomás fori dua goijjó. Nomásor mazé át tuli maiggó. Allattú maiggó. Buijjó né? Nomás no fore de ítarallá kessú nái duniyait. Akérato kessú nái, duniyait kessú nái. Ítarallá kessú nái haram. Ítara dua uddá kobul no goríbo. Mane sular mazé bát fai dite gele failla ba soillon dóri zodi sula ore añí tuli di, tohón zala no foribo, hámaká oin zala foribo. Tohón zolibolla, ere oin zolibolla, ere sit diya no foribo, dargua to hámaká diya fore. Oin dóra faccír mazé, oin dóri baade na, toi dargua dile na, oin zoli zoli táke, toi ene bát óibo de. Ar toi ene. Yaiyo, báiyain. Ze honó ekkán hamor system táke, rule táke. Ar yaiyo nomás foitte gile tuñí bana nomás foitte gile bana, tuáñtte dua fora foribo, tuáñtte nomásor kerat fora foribo. Há? Tuáñtte nomásor sura fora foribo. Ende mosjide giyé buli hoi, hanor mazé diniyan hengre át diyan tuli baade, niyot buli hoi, Allahu Akbar buli dor no zanir, no buzir buli hoi, hindilla mazé beci asé manúic. Allahu Akbar buli hoi, hanor mazé zasé, niyot bani no zane de manúic. Beci asé. Ar toi ene, ende át diniyan tuli maincór fúañti tíya de, uzu tuzu banai. Ebbe nomás forer na gore, ende tufi tufi suñza gori kuruta turuta lagai. Hanor mazé diniyanor mazé dakote át diniyan tuli bani félaiye át. Héen hoi, kerat fore no zaner, kessú fore no zaner, hé duror mazé zai sóida dir. Tarfore yó to Allaye híyanor mazé fosón goribo. Allar faisala híyanor mazé. To Allaye hoiyé de ki nomásor fañs ottiyar, nomásor mazé fañs ottiyar sura zin fora fore Allaye Kuranor mazé diye. Gura siyarat mazé diye, gura alif lam mazé diye. Ene, te añárar manúic eriya. Te etolla nomás fori dua goron nan, Allar beci kobul goribo iyanot. Allah beci kobul goribo. Etolla ICC court kanolla faimoran aziya de haliya, haliya de foruwa, duiyan dinor mazé añáralla ekkán kúc kobori, Allar hókumor zoriya añáralla kúc kobori gan, añárar insafor mamela gan aibolla buli beggine dua goro. Buijjó né? Unolla dua no goijjó. Hondilla hoibar né? Añí kengori zongolor bútore zai dañaiti gori faijjum. Zongolor bútore zai dañaitor fúañti, hínor fúañti kengori biri faijjum. Hín loi kengori mili faijjum. Hínor lahanot, sukkur bore dahor, kuttar lahanot. Mane, 2012 dóri 2017 dóra manúic hínor lahanot, hone mekka cánti asé de tuáñra suku dekón né? Hín Allar nezam buli hoó. Honodin cánti tái no fare manúic ín. Manúic ín moribo, manúic ín lahanot óibo, hoddin tái faribo, hoddin fotforaibo, zena goribo, misá hotá hoibo, bokwas goribo, nomás dua kessú no tákibo. Kuñçor mazé lami lami hada, hodin bokwas goribo. Mane, kafer aileyó mari zargoi, januar faileyó mari felibo. Mane, hínor hono ufai nai. Tar baade bile bile daibo, tar baade duniyare tamacá dekaibo, e surotor mamela. Buijjó né? Zaibo goi. Hínor mot híkkat ói zaibo goi de, híndilla mot hótom ói zaibo goi. Etolla honodilla Rohingya zati ba honodilla maa boinore zena de zulum goijjé de kafere inor bisar gán óile faibolla buli, honodilla ziba duniyar OIC nai honza háttan dese ziba Rohingyare atiyar banai diye ICC kurot. Miliyan miliyan tiañre hossa gori ukil dujje. In tuáñra añárar ham no. Híyanolla honodilla tuáñra añárar ham óilde, Allattú át tuli dua magi, faimarangan thok gore fan. Híyan óilde dabai kaferor. Añáralla buli kaferottí kaferor dabai niyole fan. Híyanolla honodilla tarár dilor mazé hedayet de fan dua goró. Mui tuáñrare yían aroz gorim. Assalamu alaikum. Ribudi kemor mazé hó hó guzoille no óibo bana. Añárar dec ki Arkan? Añára Arkan zaiyum boi. Añárar zaga hore Arkan. Ribudi kemor mazé guzoille no óibo. Tuáñrattú kile Arkanot zaiyum boi, héen gua forar átit. Guru suda maincór huzze. Hé, Bangladecor zobinot táki tuáñde héra dai óibo de Arkanottí. Añára Arkanot zaiyum boi, añárar dec Arkan, héen kela forar átit. Tuáñra hone dóri raikké niki? Corom nai de hotá hodún. Siyasot buzo, na policy buzo, na hotá buzo, zobanottú aiyé de hotá endilla hoi felo. Hé? Añárar dec Arkan héen hodún niki Bangladecor zobinot táki? Híyan, híyan mana ki hoó né tuáñra? Hé? Híyanor honor mana ki hoó né? Hoito mone no hoó. Zibú de kebor modde. Añára bisar sai, añára folana sai, añára desona sai. Sai na, mui mikká zai de halot hondilla, tar baade kessú buzí faijjum. Assalamu alaikum.